Pronto? Oh. Ciccia, si veni arricogghinu ccà ca tu ruttu. Non ho capito. Gaspare dove? Gaspare non c'è per ora. Ascolta, mi dici ca si veni a pigghiari a iddu ccà o Mongiat, che è tuttu scannatu. E non ci può andare nessuno al Mongiat, perché io me ne sto andando a lavorare. Ci vulissi la cascia, rumpemu tuttu pezza pezza, tuttu ruttu. U ncuntramu ccà, apparteni. Ah, va bene. Domani, guru, domani più di 200 dobbiamo farne. Lo sa per il discorso che è di più. Ah, bene, a posto siamo. Erano 60 euro, quindi già sono 60 euro. E 90, 90 e 3, 6, 9 sono 200. 200, tanto, 200. 202, 205, là. Guarda, io di pomeriggio. Aspetta, tu dico subito quant'è, tu dico subito. Per te sono 30, 33, 36, 36 e 180. 36 e 180, 180 sono 216, questi sono. Bravo, vero?